أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga dhaidhor murubbi baf báiyain ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, dhoóñrore házar házar salam, cóñço gínolla buli házar házar. Añár nam Nurul Amin, aññí Ruáingga. Onora dhaidhor murubbi ókkolor muúntu, baf báiyaindor muúntu aññí kessú aijja hotá hoitó sair. Onora gour gorí hotágan fúniyaré añálla dua goríba. Ar zedún añára Ruáingga bái bondú ókkol, baf báiyain ókkol así decór bútore baáre, beggúnolla dua goríba. Ar zodi kessú golti tolti faile añáre maf gorí diba. Toi aijjar hotá óilde ki buli hoilé, ó Ruáingga baf báiyain ókkol, añárar fóti Allah asé. Allaye añára zedún imtihán loór, imtihánor mazé añára fas ói farir fán lage. Étolla duniyai óite, Umamul Muttahida óite, Yurop, Amerika óite, Bortaniya óite, Asiya óite, sára duniyai añára Ruáinggar ikká, añára Ruáinggalla buli hókkor abas diyan dahá zar. Beci kúcir hóbor, Allar bout cúkuriya. Ehón duniyaiye, Umamul Muttahidaye, duniyar boro boro lidar ókkole hás gorí kucíc gorédde, Min Aung Hlaing ore adde Aung San Suu Kyi re duniyar International Criminal Court or mazé nizeyaré sáza dibálla buliyaré beggúne kucíc gorér. Ehón añáráre Bormar militari adde Rakhine Akrentam ókkole miliyaré ziyán zulúm goijjé, ziyán maijjé, decóttu 8-9 lokkó manúic añáráre baáir gorí diyé, yiánor, e jenosaidor zulúm yiánor mane insáf incálla óibo. Tuáñra incálla beggúne dua goró. Duniyar mazé beggún mori fare, beggúnor ekkán hóiyat asé, mogor ekkán jiníc honódin nomoribó, yián óilde insáf, sóiyi insáf, incálla. Allah goríbo, Allah duniyait goríbo, ahératot goríbo. Onora beggúne dua goró. Ehón duniyaiye Bormar militari hókumotor adde Aung San Suu Kyi r gobornmentoré gola saiyaré tañci dóijje, tará incálla basiya zon no faribó. Ehón Bormar hókumote hoódde, añára Ruáinggare ainnúm, Umamul Muttahidar United Nation High Commissioner for Refugee tor uore, United Nation Development Program or uore añára ainnúm, under United Nation supervision or uore añára ainnúm. Ítara aníyaré Ruáinggare rahíbo, Ruáinggar gór duar dibo, endilla hoóito saára. Buijjó né? Ar zibá niki añára Ruáinggare maijjé, militari boro Anawrahta Insight Thanachuk íbare, ar Anawrahta Remu Chowk zibá niki asé íbare, dinúare dóri ariyó dibo, en hoór. Mogor añára honó biccác no zai bá ziyain. Ó baf báiyain ókkol, biccác be no zaiba Bormare. Bormar lidar beggún misá. Bormar lidar beggún, iín beggún rises ókkol, Bormar lidar iín beggún liars ókkol, Bormar lidar iín beggún killers ókkol, Bormar lidaror honó biccác no zaiba. Bormar mazé honó kanun ó nai, Bormar mazé parliament ó, ibá honó parliament ó no. Eçe militari boiyaré militari muúntu kessú honikka hoiyó no farer eçe. Ar Bormar mazé honó dimokrasi ó nai, Bormar mazé honó hókumot ó nai, Bormar mazé 135 zibá koum asé hoór, 135 koum ó eçe nai. Bormar mazé seré uggúa koum Borma, yián honó Pitando Mema nainge no, yián Mema Miya nainge, Borma uggúa koumor dec. Te dec yiánor mazé 135 koumor bútore zedún tabbe asé, tabbe gíne honó dhíla militari loi miliyaré hár, ar uin beggún Bormar militari fiçá hár, zulúm hár. Etolla 135 koum eçe zibá niki asé buli hoór Bormaiye eçe bútore Ruáinggare de foóila neelai félaiye 1982 mazé. Toi Ruáinggar kiyólla neelai félaiye hoilé Ruáingga gulami goróinnar bútore no, Ruáingga holla tulí hotá hoóinnar bútore, Ruáingga moribár bútore, Ruáingga moribó de yían no dhoré de éçe bútore, Ruáingga hókolla abas de de éçe bútore, Ruáingga hókolla toleng goré de éçe bútore, Rohingya hókkolla genocide, Rohingya hókkolla buliyaré revolution gorédde éçe bútore, etolla Rohingyare ítara neela diyé, Rohingya ítara gulam no, mogor 135 koum zibá niki Bormar mazé asé, éçe bútore Borma uggúa zailé aró 134 gúa koum, ín beggún Bormar military gulam, ín beggún Bormar military gulam, mogor Rohingya Bormar military gulam no, Bormar military dec yián soladde, Aung San Suu Kyi re muúntu nam raikké dé, Aung San Suu Kyi no accíl dé ottór mazé añárar musolmanoré Arkanor Mongdu Busidong Rasidor mazé aiyaré ítara ek dinor mazé 10 zon maillé, ehón Aung San Suu Kyi re muúntu deháiyaré ek dinor mazé 100 zon marer. Buijjó né yá? Foóila genocide óiyil dé yíanor uore ehón Borma duniyai zedún dec ókkol asé beggúne Umamul Muttahedaye, OIC, sára duniyar lidar ókkol beggúne miliyaré Bormare ehón action loibálla kucíc gorér báiyain ókkol. Ehón ítara añára genocide gorí baade ehón ziyán niki añára zulum gorér yían double genocide óiye ehón. Añáráre foóila guli mari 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 félaiyé, ehón añáráre uáicca uáicca mari féler. Foóila accíl dé manúic dorfa dorfa, ehón aiyé dé kore 1000 2000 endilla. Te etolla buli hoilé báiyain ókkol onorá ready ói zogói. Duniyar yían duniyai goríbo añárálla. Añára yían añáráttu honóttor mazé, hoddúror mazé, keéngorí gorá foré yían Allah bade honíkka hoi no fare, etolla ready ói zon gán bicí zoruri. Toi añára zaibar agottú añárar báiyain dé zibá niki añára strike gorér, zibá niki holla tulí abas diyaré hotá hoór refugee mazé, añára bicí fúniyaré kúci óiyi. Ekkán foóila hotá óilde ki buli hoilé, age Aikkafor refugee camp mazé, IDP camp mazé zedún asé, ínoré zar zar górot tará tará diya foribó, tarár hók diya foribó, tarár right diya foribó. Nombor 1 yían, taráre zar zar górot tará tará no di beçáile, hók no dile, right no dile, añára zaiyaré honó faida nái. Arekkán, añáráre genocide goijjé dé yíanor insáf ó diya foribó. Añára genocide goijjé dé yíanor insáf no diyaré, añára endilla zodi hodda zaban zailé yó honó faida nái, añára aró moto double genocide goríbo. Etolla añárar genocide, añárar genocide goijjé dé Borma military yíanor insáf zetodin no, etodin añára no zaiyum éçe, zailé añárálla ocubida asé. Ar ek hotá, añára ziyán niki añárar gór ítara furai diyé, yían hámaha añára diya foribó. Ar añárar hók ókkol zedún mathi há felaiyé, híin ó wabes añára diya foribó. Añárar zedún maa boinoré zulum gorí mari felaiyé, yíanor insáf to foóila cúrut ówa foribó, genocide or insáf. Toi etolla hoóidde báiyain ókkol, tuáñra etodin roiyó, dóijjo dóri gorí táko. Añára 10 zone zeén hoó, beggúne eén hoiba báiyain ókkol, ezzon arok no zaibá goi. Etolla hoóidde añára ham ói aiyér, añárar bouta incálla uribó. Ar tuáñra meérbani gorí Bormar bútore asó dé ín, ar Bangladecót asó dé ín, Indonesia, Malaysia asó dé ín, Pakistan asó dé ín, Saudi Arab asó dé ín, beggún Ruáingga báiyain ókkol beggún ettefak mazé táko. Incálla añára ettefak táikle ziyót táki yían mazé añára kamiyab ói faijjum, ziyót táki yían mazé añára duk faile fúañti faiyum dé, beggún cúk faile beggún fúañti faiyum dé. Eçe sira sira gorí tákile beggúne duk faiyum añára báiyain ókkol. Etolla hoóidde zibá ziyót asé yían mazé ettefakor uore táko, ettehador uore táko, ek hotá mazé táko, ek rasta mazé táko. Incálla, incálla, tuáñra ebbe naumid no óiyo, ferecán ebbe no óiba, añára ham ói aiyér. Ehón Amerika óite, Yuruf óite, Bortaniya óite, Asia óite, sára duniyaiye Bormar credit dóri félai, Bormar goddanat dóri félaiye. Ehón Bormattú hámaha ICC mazé uçá foribó, ICC mazé tará añáráre hodún maijjé, hoçé maijjé, keéngorí maijjé, beggún ítarattú hoó foribó. Ítarar uore insáf incálla asé, insáf honódin no moribó. Age foóila cúrut, nombor 1, age añára genocide goijjé dé yíanor insáf óibo incálla. Baade Aikkafor mazé zedún niki IDP camp ot asé, índore góror mazé diya foribó hámaha right or uore, international force ókkol diyaré, eçe international force diyaré, índore rakíyaré zar zar górot tará tará right diyaré, ítara diya foribó, baade ana añára zaiyum dé. Ene ene hodda zaban zaile eçe no óibo. Yá hálot aró bicí hóraf óiye. Ar Bormar military hókumote ar de Aung San Suu Kyi r government ore bicí ehón, bicí ehón ekkán golti gorédde ki buli hoilé, Bormar military ye ehón Mog ókkol, Hindu ókkol aníyaré Mongdu Busidong mazé, Rasidong mazé dibálla kucíc gorér. Mogor yían bicí golti gorér. Ar zetará Hindu ókkol, hás gorí Mog ókkol eçe aibálla kucíc gorér, ín moribálla aiyér dé, taráttu no aiyón sa. Ar Bormar, ar Mogor, Mog ar de Borma ehón baáttu uggúa dile dehá za de bútore uggúa no, ezzone ezzon biccác no goré. Ítarar bútore yó musibot asé. Ín Mogoré di beçádde, muúntu moribálla buliyaré, Borma kiyólla no di beçár eçe. Zibá niki Andamanor mazé Mog fara ókkol aiyér, ín Mog, mottú aiyér dé eçe, ín Borma kiyólla no di beçár ítara. Etolla hoóidde báiyain ókkol, onorá beferecan no óiba, añára zaga mazé Mog anók, Borma anók, Hindu anók, zaré aníba anók, ezzone añárar zaga mazé aái no faribó. Ín añárar hók, añárar zaga, añárar zaga añára diyai foribó, añárar gór añára diyai foribó, añárar right añára diyai foribó. Ar añára ziyán niki ítara zulum goijjé, yíanor insáf ó diya foribó. No dile añára keén goijjum dé, dile añára keén goijjum dé, ar duniyare barbar hoó no farer, Borma nize zane yían. Etolla hoóidde báiyain ókkol, zibá ziyót asó yían ettefak táko, añárar muúntu rasta bicí lamba, zeddúr lamba eddúr keça, keça táçiyó, keça siri siri añáráttu zaa foribó, añárar rastar notija mazé añáráttu foóñsa foribó, añáráttu mora foribó, añáráttu aró cóhid ówa foribó, añáráttu aró rivoliucon gorá foribó, añáráttu aró tolem gorá foribó, toi añárar hók faite, añára rait faite, añárar fridom faite, añáráttu bout duk asín goríyo zaa foribó báiyain ókkol, ettefakor sáte beggún kucíc goríba, incálla ezzon ezzon ricarici nogoríba, lagalagi nogoríba, incálla añára zodi cúndor gorí ek sáte ek kuáñti tákiyaré, eggúa abas diyaré, ekkán rastar mazé añára zodi rivoliucon gorí do, añárar notijar mazé, añárar wotonor mazé, añárar koumor fóti añára azadana zindigi goríyaré, incálla fridomli añára tái faijjum gorí, yían Allaye añáráre hoór, añára yían zani, incálla yían añáráttu kucíc gorí zaa foribó báiyain ókkol. Ó Ruáingga báiyain ókkol, zedún decór bútore adde decór baáre asó, tuáñra beggún gúmottu uçí zogói, boiçáttu tíai zogói, zattú zibá asé íba loi redi ói zogói. Bormaye añáráre rait dile, ar zodi rait dibo hoódde yían honódin ói no fare, Borma ehón uldha cídha hotá hoót asé, beinna dhilla hoó, duñijja dhilla hoó, biyale dhilla hoó, Bormar añára biccác no zai, Borma militari biccác no zai, Borma Aung San Suu Kyi biccác no zai, Borma parliamentor añára biccác no zai, duniyaye añára insáf zodi gorí di faille yían gorí dibo, zani saitor yían insáf zodi gorí di no faille, yían zodi insáf di no faille, ar Arakanor mazé eto bosór óiye de aijja, aijja 10 bosór, yían zodi uá gorot zai no faille, ar añáráttu eçe ítaralloi ar matá no forer, añára yían añára goijjúm. Bangladecóttu añáráttu táa no foribó, Bormáttu añáráttu zaa no foribó, añáráttu rivoliucon gorá foribó nizor hókolla. Buijjó né báiyain ókkol, añára zaga asé incálla. Yían Bormáttu añára Bormáre añáráttu dóra no forer, Bangladecóre añáráttu honó ekkán ferecani diya no forer. Incálla añára zedún manúic así, 8, 9, 10 lokkó, añára zodi kessú kucíc goillé incálla gorí faijjúm. Yíanoré incálla Allaré hátot dóri, Allaré rakíyaré dilor mazé Islamor rastar uore nizor koumolla, nizor maa boinor izzotolla, nizor dofalla de, nizor ekkán fridomolla, nizor azadilla nize zodi kucíc gorí do, incálla kamiyab ói faijjúm añára. Toi duniyaye añára ekká sáñt dite dikká añára hókor uore, añára honíkkare maroinna no, dóroinna no, añára difens goróinna. Etolla hoóidde añáráttu nombor 1, añáráre jenosaidor insáf ítarattú diya foribó, duniyaittú diya foribó, taráttu keterar mazé uçá foribó, ICC mazé zaa foribó, insáf yían baade, baade añáráre gór dibó, rait dibó, añáráre hótifuron dibó, toi añára zaiyum de. Ene endilla aiyóre hoddá zaman añára no zaiyum. Añára Bangladecór mazé añára aiccí de no, añáráttu aá foijjé de etolla aiccí de. Kiyólla aá foijjé duniyaye zane. Ar Bangladecóttu añára zaa foillé honó zaiyum de no. Añára zaiyum de. Zaa foillé zaiyum de no, zaiyum de. Hon kiyar uore añára zaiyum de. Hon cótor uore añára zaiyum de. Hon rastar uore añára zaiyum de. Yían añára zani. Age añárar jenosaid goijjé de, añárar jenosaid goijjé Borma militari, yíanor insáf ówa foribó. 2 lombor, Arakan mazé IDP kemp mazé ziín asé, iínoré ful rait adde gór diya foribó. 3 lombor, baade añára ziín niki Bangladecór mazé 8, 9 lokkó aiccé, iínoré gór duar hótifuron dile, toi añára zaiyum de. Yíanor zimmadar Bormáttu hámaha ówa foribó. Añára báca do, añára báca hoddá no. Ene zoror mazé, tufanor mazé, ene dholor mazé hoddá dile ekule aiccé, amottú okule zaiyum, amottú ekule aiccúm, amottú okule zaiyum. Endilla ar no óibo, ibá las. Moille abar moijjum de añára, zinda óile abar zinda óiyum de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.